Watukufu, isiwa ini, ini isiwa ya nyumeni, isiwa ya nyumeni ya Shikomori. Eka wasawani, amba wantru walo wengi, kawasijua, nena simujua. Unu directeur général wahe Uri Mono, Monsieur Issouf Hame. Monsieur Issouf Hame, directeur général wahe Uri Mono national. Tafadhali, wende wakesi, esaminu kama leo, leo. Ngerengao dimension indru djina. Ama ye foyer ya JAF, inu mengoni mwa ze foyer nkuu za Ndzuwani, baada ye Stade Misiri, yapvo nda inu JAF, apvo nge ngowono he namna ikao ye maraya wadjitekeleza. Ama kabla mwanama littéraire, haini wakati, mi uhandza niwishiye ye impression yahaho, usoni mwa wandru ikao ndo warenga funvu harimwa hafla hama nda inu. Sha kabla harimwa muda utswa hule pvanu, ngaridjo mwambiani ya ukaya, ezitswa balaho ikao ngwadjo kandesa ye hafla inu, ngwao ndziani, ngwawaswilio harimwa ye shiwandza shinu. Ama kabla hutaradja mndrongoo hama nda izo, mwanama mu littéraire, ngawe na mndrongoo. Marahaba mendji watukufu warangaliao, marahaba mendji mwanama Alitam. Tosana salamu djumwa wandru pvokao ndo waridungao. Mwanama Alitam, pvanu, haina mbapvi hanu rahenda, ngopariso image nyirwadjine, sha ya leo, mwanama Alitam ngiyo au top. Haukaya, nga mahalani pvokao rehenda, rikawona ndrwa baba wa miharuma, nga mahalani pvokao rehenda, rikawona ndrwa dzadze wa Sahara na Subaiya. Hunu wendo andza wangalie rangu ndo usoni, hata udja waswili ho dingoni, ngopariso kaya ye stade inu, ani ngopariso kaya ye foyer inu, ibariziwa ni ma jeunes. Iyo message nkuu. Haukaya ngaonesao kaya mongoni mwa o mahalani pvokao ye jeunesse waelewa o mparo Nour El Fath, mwandzishi wa pvili wahe parti CRC, yapara we jeunesse ngwaishiyao. Haukaya wono andza angalie ropanda mono mmeni, ropanda mono msheni ngopariso windji wa mazababi ndo walio harimwa ye foyer inu. Yapvo ndo urengeswa bahashini, riferesheye ye mhuu wahe parti ya CRC, bwana Yusuf Mohamed Belou. Ikaya wo hemi yatiniye Nour El Fath ngazi, pvamwedja na Daniel Ali Bandar no wandru wadunga yapvo, ili watiye surwaya, ili watiye nvuu ye parti CRC. Hata edja zinu ratsu paro ziwona mwanama Alitam. Ngasi harimwa entsi inu, hata na leo karidja paro ona parti yarenga initiative, wahentsi ma coordinateur, haustehi ye démocratie. Leo ye parti CRC, wandjia ra Ngazidja, ra Mwali, ra Ndzuwani, wahentsi ma coordinateur harimwa mabavu. Ikao we ma coordinateur wanu, wakauvotewa ne ma chef de cellule wahe midji. Ani haina bavu, apvo ngapvo emidji hale mabavu yayo. E ma chef de cellule ndo wakaya ntso wandru wao, apvo yo alama ya ukaya wanu wandru pvokao watsaulwa ne mabavu wawatrendeye harimwa e parti CRC. Leo idja ngwawe yo kirasmi. Apvo ndrongoo hama nda zinu, izo ndrongoo zo wandru kawazireme kotsi, izo ndrongoo zo wandru kawahime wazitiniye heshima ukaya tsukaya nde parti CRC bahi, sha ze parti za Komori zinu karidja paro ziwona. Marahaba mendji. Yaonesa tsena ya ukaya karidja paro ona parti pvokao ye jeunesse harengwa hatrendeziwa paza uso, hama ndizo rizionao leo harimwa e parti CRC. Ho mahalani ralenga sontsi pia, à 100%, e ma coordinateur ngarwahundrao, c'est dans le 75 à 80%. Yapvo yo ndrongoo nkuu mwanama Alitam. Izo ratarabahi hama nde lizi rambuwao e ma coordinateur wahe le siwa la Ndzuwani, ngono mashababi wa maha ya ladhimu wanikwa udhwamana, haukaya e shababi wa 40 ans, e shababi wa 36 ans, e shababi wa 39 ans, wo ndo ikao ha maha mindji ngena 40 ans, harimwa e parti inu wanikwa madhwamana. Izo rakandza ritanabahi wadjau, hama nde heli wazitanabahi harimwa ye hafla ya siku ya leo, mndru nguono ya ukaya harimwa e mimbar rasmi, e shughuli inu nge tayarishiwao. Mana bavuni ngariono ye mudiru jimla wahe le shirika la mwagizo na mbahuwa ye ntsohole, Mirwadi, ikao hahimiliwa pvadzima ne gouverneur wahe lesiwa la Ndzuwani undjio, bwana Docteur Zaidou. Nana wadjau ngariono honorable Said Bakar, Ali Said Bakar, ikao ngwarenga ufunvu. Apvo nge, eka rino andza ritanabahi harumwa e hafla ya leo, inu hafla ikao nge thubutishao ula mkontsi, nge thubutishao ula mwendeleo usoni wahe shababi ikao harengwa ahadi ni mwananyawo Nour El Fath ya ukaya ngudjofanya haina za ufanya no ili ye shababi yake usoni. Apvo nge wakati inu ikadolo nono, basha le joto ngilo djindji, hatafsira uka ele tengo ngilo djindji hakuu. Na apvo haina jitihadi za ufanyiwa, zifanyiwa, oneze ventilateur zibuliwa, yapvo, ila alama honisaka, ili washashize mbapvi le joto, sha ele joto ngilo djindji, mana ubinadamu ngo windji hakuu. Apvo nge mwanama littéraire, nganihuniko mrongoo, haukaya ngawe harumwa ye telefoni pvadzima ne mwandzishi jimla yadhwaminishiwa ye finance, bibi Najida Said Abdallah, ikao ngudjo ridjuliza ya ukaya wasa waro harumwa loteli ikao ndo walio, ha udjiliya ho mahalani ikao ndo rilio hunu JAF, karibu ne Stade Misiri. Apvo nge ama e mwanama Mulaidini, haritiniya mnasinyi ya ukaya hama ngwao ndziani ngwadjao. Apvo nge tsi hale pvanu. Tsi hale pvanu. Ngaridjo humnikani ele picha rasmi. Ele picha rasmi ikao ngalidjihundrao harimwa e Stade JAF hunu, harimwa e foyer inu hunu mdjini, harimwa omdji wa Mtsamdu hunu Ndzuwani. Apvo nge, hama ndeli mzitanabahiyo ya uka tsi hale pvanu, ngaridjo wona ye mushawiri makhsusu wa ye muhu wa daula Nour El Fath Azali Assoumani, ikao nde wendeso e shughuli inu, ngaritsengeleyao ili mwone e namna le tengwe larenga funvu harimwa e shughuli ya leo inu. Shughuli ikao ngedjo ihentsi ma coordinateur 12 harimwa lesiwa la Ndzuwani harimwa e madjera mbali na mbali. Apvo nge ngaritsengeleyao harimwa omwangu wa pashe ili hawonesa ukaya tsi hale pvanu ye mushawiri makhsusu wa ye muhu wa daula Nour El Fath Azali Assoumani, haulawa harimwa ye l'hôtel ikao ndo yalio, haudjiliya hunu mahalani ikao ye shughuli nde ifanyihao. Amma ngaritsengeleyao opvondze ili haumwonesani kabla ya hundjia ye namna ye hafla yendeleyao, na tsi hale pvanu ngarendao na umweshizani wo mdjo kirasmi wa Nour El Fath Azali Assoumani, ikao ze nyakati nda zinu izo, haulawa. Mwanama Litam, unu ze nyakati nda zinu izo ngamono ye mwandzishi wa parti CRC, bwana Yusuf Mohamed Ali Belou. Asa waswili. Yapvo yo onesa ya ukaya, harumwa muda utso wa hale pvanu, e mahafali ngayidjo ndjia ndziani. Eka ye bwana harusi hasa waswili, mana ngaridjuwa ya ukaya Yusuf Mohamed Ali Belou, ani wo nde mwandzishi jimla wahe parti CRC, hasa waswili harimwa ye shiwandza, harimwa ele siwa la Ndzuwani ikao ndo rilio ze nyakati zinu, wakati unu ngaritsengeleyao. Nour El Fath Azali, hahisa hawaswili hunu tsengweni, na ye namna iyo hadungana ndaina wahe ministère de l'énergie, bwana Madame Najda Said Abdallah. Yapvo yo onesa ya ukaya, holiho ye mbaba hahisa hawaswili, o wana wamdungu dingoni, apvo yo onesa ya ukaya, ye shughuli ngedjo ndjia ndziani, apvo yo onesa uka kayiri risane, riredjei homoni, ili ridjo udunga e mahafali, e namna pvo kao ndo yadjoka hwendelea. Marahaba mendji, hama ndeli uzitanabahiyo ya ukaya wakati unu hama ritanabahi ya ukaya ye mwandzishi jimla wahe parti CRC, bwana Yusuf Mohamed Belou hasa waswili. Wakati unu ye mwandzishi jimla wa pvili, bwana Nour El Fath Azali Assoumani, hasa hawaswili harimwa ye shiwandza. Le conseil privé du président de la République, Nour El Fath Azali. Wakati unu secrétaire général des coordinateurs de l'Union des Comores. Wakati unu hama ndeli mzitanabahiyo ya ukaya, baada ye secrétaire national, bwana Yusuf Mohamed, eshelea, eshelea. Sio Belou, hasa waswili, wakati unu. Ndapvo ngarimweshizaoni omdjo wahe secrétaire. Mtukufu watru, madame. Wakati unu ngarono Madame Najida Said Abdallah. Wakati unu apvo nga yapvo ni sakati ale apvo ye mahafala ngayidjo henda. Apvo nge. De namna iyo rimwambiani ya ukaya zinyakati nda zinu izo harumwa muda utso wa hale pvanu. Ye mahafali ngayidjo undjia ndziani. Hau hwe hantsi kirasmi ye ma coordinateur wa she isiwa sha Ndzuani wahe parti CRC. Du bureau national, watukufu wawaswili harimwa litengwe lili, harimwa muda mshashi pvanu, ritsondisa litengwe latru ha amani na usalama. Mtukufu honorable la députée, namkaribu, namkaribu, namkaribu. Député Mwenlada. Watukufu, nsambi namba litengwe likensi, naono likensi ya amani na usalama. Linawiri. Bila shaka, risinda de fursa rivolayo, tsivolwa ifursa randise litengwe. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، وعلى آله وصحبه وسلم. Mtukufu, Son Excellence, le gouverneur nouvellement élu, Docteur Zaidou Issouf. Son Excellence, le secrétaire national du parti CRC, chargé de la Défense, directeur de cabinet du président de la République, Mohamed Issouf Ali, alias Belou. Son Excellence, le conseiller privé, Nour El Fath, secrétaire adjoint du parti CRC, mtukufu Mtukufu Beni Nagida, secrétaire général du ministère de l'Énergie, pvamoja na makadre pia yalio yawaswili harumwa litengwe lini wahe parti CRC. Watukufu, i comité de sages ikao amba hususwan harumwa ishisiwa sha Ndzuwani, watsaula wana wanne nde wake na usukani wahe sagesse yahe i parti yatru wa handani, le président de l'Assemblée nationale, Moustadran Abdou, wa pvili, DG Mirwadi, wa raru, Mohamed Moussa, wa nne, le député Blond, wao nde wa ma membres du comité de sages, wari wakilio harimwa i bureau national. Watukufu, ma membres du bureau fédéral, mulio pvanu. Les coordinateurs, owa votewa siku zini ra zipvitsa pvanu, na wao ikao mba warumishiha nyangu 2022. Watukufu ma élus, ma maires, ma préfets, mwawaswili harimwa litengwe linu. Watukufu ma chefs de cellule, ikao mba yo nde base yatru. Na wo ikao mba nde wamwangariyanio. Watukufu ma militants, ma sympathisants, ma personnes ressources, ikao amba mwawaswili harimwa litengwe linu. La notabilité d'Anjouan, mwawaswili harimwa litengwe linu. Les directeurs régionaux, mwawaswili harimwa litengwe linu. I jeunesse, ikao mba nde twama yatru ya meso, les femmes leaders, les journalistes, chers invités, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Riwaswili ha salama salimin, tengwe latru litsopvira ha salama salimin. Iyo, leo tsi ndzame, i bureau national, ikao amba inguha harimwa lisiwa la Ngazidja, wakati ikao amba omwezi wa tsumu kamili, ripviri harimwa ya mabavu, rimtsahani ma militants, muje mtsauwe ya ma coordinateurs yanyu, yatsu muwakilioni harimwa siasa jimla ijao vavo. Ndrongoo zo zifanyishiha Ngazidja, zifanyishiha Mwali, zifanyishiha Ndzuwani, leo, baanda Ngazidja na Mwali, rakojowa hentsi ki rasmi ma coordinateurs yatru, ha ivo mlio vavo, ha ivo mwawamini, na vavo risimtsaha, risimtsashia, na umuhira al-Ustadh Mwe Yusufu Yahudha, ajo ripve ifatiha ya ubuwa litengwe, insha Allah. Tafadhali. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. Ikhwani, kabla kala aina emaini Mwezi Mungu aripvayo. Raja tala, hani haraswafiha. Basi nsumiani. Nsumiani. Alo, alo. Nsumiani, haivo ratsanganyiha pvani, rende mbio rabuzi, rumshukuriya Mwezi Mungu. Risome Suratul Fatiha, jama, ha niya humshukuriya Mwezi Mungu, pvo ridje na Fatiha. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. الرحمن الرحيم. مالك يوم الدين. إياك نعبد وإياك نستعين. اهدنا الصراط المستقيم. صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. آمين. ربنا تقبل منا إنك أنت السميع العليم. وتب علينا يا مولانا إنك أنت التواب الرحيم. ربنا تهلكنا بما فعلنا لا بما فعل السفهاء منا لا بما فعل المبطلون. يا نعم المولى ويا نعم النصير، غفرانك ربنا وإليك المصير. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. وصلى الله على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. Baada ramkia ustadhi watru, sage wahe parti CRC, risimkaribisha mwana watru mtukufu Mustafa, alawa harumwa lijera la Mramani, ajo ripve ya makara ya Qur'an. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. الله أكبر. بسم الله الرحمن الرحيم. والضحى. والضحى والليل إذا سجى. ما ودعك ربك وما قلى. وللآخرة خير لك من الأولى ولسوف يعطيك ربك فترضى. ألم يجدك يتيما فآوى ووجدك ضالا فهدى. ووجدك عائلا فأغنى. وأما اليتيم فلا تقهر. وأما السائل فلا تنهر. وأما بنعمة ربك فحدث. صدق الله العظيم. Baada ratekelezewa ya makara ya Allahu subhanahu wa ta'ala, risirenge fursa ini rimuhire u secrétaire fédéral wahe parti CRC ha jarada ya shisiwa sha Ndzuwani, Claude Ben Ali, aje ajorongodze litrengwe. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. إن الحمد لله نحمده ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهد الله فلا مضل له، ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. أما بعد. Bwana gouverneur, yule wamba ndo wavotewa pvanu, baada mesotoka kirasmi wa gouverneur wa shisiwa sha Ndzuwani. Batu, directeur de cabinet, chargé de la défense, yule wamba ye ndo umuhu wa parti CRC harumwa ye Komori. Mwananyangu Nour El Fath, yule wamba ndo u secrétaire national adjoint wa parti ya CRC hunu Komori. Madhwamana madéputé yule wamba nde mahudhuri harumwa tengwe tukufu nde linu, na maministre na madirecteur, sipo umdala mwananyangu Said Mohamed Moussa, yule wamba aka pvanu pvo zuzi, na ana wasi. na watukufu wasalia mbani bo mahudhuria vani harumwa zijarada za mbali na mbali za. Salamu alaikum wa rahmatullahi taala wa barakatuh. Wantru eparaka turdo unu. Wantru mshukuriya la mwala wa Mwezi Mungu. Haivo ilio amba wakati de wo unu vanya walio harumwa taabu. Nsirenge fursa nimwambe nendina alfaizin, sinina ba'da sinin, mujtamiina ghaira mutafarriqin, inshallah. Tsahima vani na ntrongo nyengi. Haivo ilio amba mdo dhwamana we parti hunu Ndzuani, vo nsirenge fursa dhahabu yo, nvoshele marahaba wantru watsongesa nke harumwa iposti yo. Mana uaminifu, ndo amini amba labda ntsoshinda nifanye izo zilio amba ndo wazinda, na mi wa Mungu nshinde nisifanye, inshallah. Tsi zangina, rije rimkaribisheni wananyatru mwalawa harumwa ishisiwa sha Ngazidja na sha Ndzuani. Namkaribu, mwaswili hanyu. Nikaribishe na wananyangu wa Ndzuani wala harumwa mabavu yo 12 ye Ndzuani, ilo amba ndjeli kamwaka ja shengo lini kalatsojwa la stawi. Vavo karibu, muja hanyu. Tsisika mundra, labda ipo ya handra ngu ikade iyo. Ivo nimwambie namba risirapele tu, amba le 29, le 30, na le 31 ya mois de mars 2024, rizingi harumwa Ndzuani, rihentsi madhwamana wangina, wanu warongolwa macoordinateur harumwa Ndzuani. Vo shuhuli ya leo, ndo wasujua hentsi kirasmi, msona wo 12 wakentsi mbele hanyu. Ye nde madhumuni wa mkentsi wa leo. Na inde marunda ya hazi yafanyiwa harumwa itsumu yo ndzima, harumwa Ikomoro. Ndenge fursa dhahabu nvoshele marahaba macoordinateur walawa. Mana wao djeli kaka zingarie parti, itsoka lo karafanyisa voti tarapara na macoordinateur wangina. Vo lazima rwavoshele marahaba wantru wao, rwareme na masama. Mbuze wakati de wowo nifereshe wanu wawaswili. Rangu wo ilio amba waka waregezewa, mana vavo wantru waamini amba watsoshinda wafanye. Na wavia ilio amba ndo wavotewa, mana vavo wantru waamini amba lazima ni wawapare wanyawe. Na wao ilio amba kawavotewa, rielewa amba de halo. Leo ya Abdou, Monsieur Ahmadi. Tsisika mundra, nsimtsahani, munswamihi na mi nzie vavo, na Mungu atorijaaliya kula ntrongo ritsaha ariveyo, na vandra waswili vani rirejee harumwa makazi yatru. Wa alaikum salam wa rahmatullahi taala wa barakatuh. Baada rakia makalima mafuvi, ndo yalo na maana, wakati unu mtsonswamihi na utsaha i amri usoni wa ya madhwamana wahe Bureau National, nimkaribishe le gouverneur nouvellement élu, Docteur Zaidou Youssouf, aje harumwa ezi mimbari zini, aje ajowa tamanie na huwatukuza les anciens gouverneurs, les anciens coordinateurs, ikao amba wakentsi harumwa iswafu al-awwal, insha Allah. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. والعاقبة للمتقين ولا عدوان إلا على الظالمين. Kwezi watukufu, handisa mwananyangu le directeur de cabinet, secrétaire national, no secrétaire adjoint, na wananya ha jalada mbali na mbali, na wanyo watukufu mwakentsi ntsino ho ilamba place zanyu zikado dju hunu. Risimtosani ha tahiyatil Islam, wa aqulu lakum assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Kwezi watukufu, tsimidziwa pvani ha lidzina layi umadhwamana we parti ya CRC. Na ika leo riparana pvanu, yo isanyesa amba yini parti ilo amba yina hamu na yintsi, mana yini parti ilo amba isigipanga wazangariye yezi. Pvapvo rambilwa amba ritowe zimérite za wananya warumishiya zi coordination. Na ikawa sipvolwa certificat, bimaana i parti wakubali amba wafanya hazi. Pvapvo nde mana wapvolwawo zi certificat zini, ini reconnaissance ye parti hazi waifanya. Rambiye wananya wajao amba harimwa siku ntukufu rilo yini, nami nikipara harimwa shandza shitukufu rilo shini, na mbele za wadjili ntukufu rilo zini, nimwambiye amba le 23 mai, ntsimtsaha nimoneni. Be baanda tsamonani nirenge ahadi. Na ahadi yo udzisiwa. Nirenge ahadi nambiye ma coordinateur amba kamtsogipara uke wanyu. Mana mtsokana ziduhulu za Dari Nadja, dje riparanye rontsi rifanye hazi. Pvapvo trongo montsi nitsahao, mana wandzoni warongoa amba mhono umoja kaureme sama. Coordinateur alona problème harimwa libavu lahe na wase wanyawe na ritsahe, dje ripare solution ensemble. Nirenge ahadi pvani amba harontsi pia, nous allons écrire une nouvelle page de l'histoire d'Anjouan. Et cette page sera écrite par les mains assemblées de tous les enfants d'Anjouan. Pvapvo wana haswatan nde ma jeunes wadunga ndo wantru washe, hazi zo kwezi. Risira Monsieur Fahari Sambi, Madame Fahari Sambi, wa libavu tukufu la Sima. Aje arenge utukufu, ilo amba utolwa na i madhwamana wa i parti ya CRC. Madame Fahari pour service rendu. Monsieur Souleymana Saïd, wa libavu la Bandani, nagitahadharishe, aje arenge utukufu wahe. Mbe, tsimpaka rongo. Tsimpaka rongo. Vas-y, tiens. Nami tsifungu. Asi ndjangu be tsifungu. Marahaba, gouverneur, wandra nisiposheleya marahaba. Mwalatu Mwezi Mngu pvo arisalimisha harimwa zimbwana zini, rafanya mbwana, ata rarema gwandzima. Risimferesheya bwana Président Azali Assoumani. Risimferesheya bwana Mustadran Abdou, mana ha juhudi zahe dafanya zintrongo zini, ta rarenga dhwamana zini. Na wasi karitsozilisha te suku ya kiyama. Haya, na gouverneur risiuferesheya amba wawe muntru ilombane. Marahaba, marahaba bweni Maida, unu nde polisi wa la mairie ya Sima. Marahaba wantru wangu. Merci beaucoup. Marahaba. Haya. Monsieur Souleymane Saïd, tafadhali. Naam. C'est bon, c'est bon, c'est bon. Mutsamudu, Mutsamudu, Smila Ben Fatima Saïdal, na Monsieur Abdourahmane, deux coordinateurs. Ben Fatima kapara aja. be areprésentéwa par Monsieur Eldine. Monsieur Abdourahmane, le proviseur. Monsieur Abdourahmane, proviseur. Bouzé. Salamu alaikum warahmatullahi taala wabarakatuh. Trongo ya handa nziferesheya wananyangu ma chef de cellule, mana djeli sede wao, ihazi refanya Musa Mudu kaso shina refanya. Mana wao wako sensibiliser wanadamu, wako sensibiliser ya magari, renda harimwa cérémonie, harimwa itunu Ndzuani kamili. Donc, avo, ni remercie mama ngavo ni ma chef de cellule longa. Salamu alaikum. Merci. Eldine qui représente Madame Fatima Sedal. Trongo tukufu, assalamu alaikum. Kavwasi discours, juste remerciement. Nisitosa ha mara yangina madhwamana ikao de watrendea omujitamaa unu. Na utowa dua Mwezi Mungu aruwaswilishe salama salimini. Na zi marahaba zini zina wenye wezo, bali wami de nahima ni wawakili. Shukran. Kwezi watukufu, nisira libavu lwa madeni livahala wo ina maha 40, nisira ya mazemeji yangu. Monsieur Mandela. Mandela. Buzdar, Buzdar, Buzdar. Buzdar, Buzdar, Buzdar. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. Watukufu, ikomba de mlio mbele hangu pvanu, wantru washe na wantru wame, ha zidarada za mbali na mbali zanyu, assalamu alaikum. Wananyangu watrendre warongowa, be wami sipvendza ndrongodze parti ndzima, ne de parti ikao mane de rakavahariana. Ikao mane de Mwezi Mungu wajaliao waregea ma coordinateur na wananyangu ikao amba ne de waja wapara wananyangu watiti. Mara de hali nakazirongowa pvozi, lera nakolisha zitrongo zini, amba wami ndo doyen wa ma coordinateur wa Komori yo ndzima. Wami ndo coordinateur nandisa nyangu 2015. Tsikalia radi, amba tsikalia radi, nipve wanyangu wangina, waendeze zitrongo zini, ile pare zibasauhe, mana ntrongo zini, zoka famille na famille, na wadjemaza, na wandzani, ritsanganyise zangu famille, na famille zo coordinatrice mvia. Hai, juhudi za gouverneur, ikao mane de artukuza pvanu, nsimia Mungu, amba ritsoka pvwamoja na wawe, rike pvwamoja na sirikali yo ndzima, ka Mwezi Mungu wapvendze, risaidiana zintrongo zini zibasauwe ha sontsi yatru, ka Mwezi Mungu wapvendze. Nipvereshe na marahaba libavu langu lo dzima, na katsirongowa de libavu langu lo dzima, na muswami na mi lo mbana lo bavu ikao, amba nde rifanya hazi ha mangavu, na yo de Bazimini, yo de Mpatse, yo de Nkoki, yo de Tanambao, yo de Iwani, yo de Barakani, yo de Nyatanga. Wassalamu alaikum. Kwezi watukufu, nisira libavu lwa madeni lanivahara lanisomesa, ta leo niro docteur, ne de Vuani. Ode pvanu nasoma, kwezi watukufu. Vuani Bwe Ntaadhima Abdallah. Mais il est représenté par qui ? Sian. Naam, assalamu alaikum, trongo tukufu. Nisivosheleya marahaba handani uprésident watru, raisi watru, Monsieur Azali Assoumani, vamoja na mtrumshe mtukufu wahe. Sivosheleya marahaba ya madhwamana ikamba de yalawa Ngazidja, yaja vani, yaja weja riva utukufu unu ileo. Nisivosheleya marahaba montsi piya mwaja vani, utukufu unu watru rontsi. Nisivosheleya marahaba lidjudju la Dzindri, ta Maweni ya Nkangani, ikao amba de wanavote, ta nawaswili harimwa zijarada zini. Assalamu alaikum. Kwezi watukufu, risimaliza na hudemander i Djanfar Bastwan, ilo amba kaja vani, vula we mwana wa harimwa i région, aje aje arenge i certificat yahe, kwezi watukufu. Tsuwasija, tsuwasija, tsuwasija. Au nom de Monsieur Djanfar. Assalamu alaikum. Mardi halo mba mtru lazima jarenge nde Djanfar. Be en tant que homme de sécurité, naka rapport ma wamna Djanfar, i coordination ya Koni ya Jilime. Kaya kana amdu me kati wa mo charge, il me représente. Karisina ndrongo za urongoa de uremercier na uambia wananya ili amba de warenge dhwamana zi, wake marde aleraka, rendese ensemble, ririrane, reconsultiane, rendese parti marde aleraka nayo, raisi kata wacha wa epara. Marahaba. Shukran. Azizo kwezi de urumala kavola ukomo vani, nimalize na urenouveler i disponibilité ye gouvernorat, harimwa ma coordinateur ne parti yo ndzima. Wal afwa minkum, wassalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Watukufu, baada gouverneur Docteur Zaidou awaremettre les anciens coordinateurs zi attestation de mérite, vavo izamu isimregeya le secrétaire fédéral, bwana Claude Ben Ali. Aje, rije, rije, rijo rihire ma coordinateurs nouvellement élus, waje, wajo volonté za hishima zao, inshallah. Tafadhal, mwananyangu Claude Ben Ali. Sifani. Tiens. Marahaba nyengi, nsifikira amba katati ka wa discours. Risimwira u coordinateur wa libavu la Sima, Monsieur El Habib Oumadi. Ode mzebe. Ode mzebe. Coordinateur wa Ibandrani, Monsieur Mouzawa. Coordinateur wa Mutsamudu, Monsieur Boran Nidham. Coordinateur wa Bambomtun, Monsieur Sugay Abdou. Coordinateur wa Bambao la Mtsanga, Monsieur Daouda Najda. Coordinateur wa Koni, Docteur Rahman. Monsieur Farid, coordinateur wa Domoni. Monsieur Murtada Ahmed, coordinateur wa Nyumakele Nord. Monsieur Rakout Arbabi, coordinateur Nyumakele Centre. Monsieur Hassanou Madi alias Shehan, coordinateur wa Nyumakele Sud. Monsieur Jamael Amada. Risimalidza na mmatru mtukufu. Ben Inaya. C'est bon. Mama témoin, amba mtrumshe wo mtru puissante. Rastani. Watukufu, risamini mba upvahano pvani rapvatsauwa la capitale d'Anjouan. Rije, ridjo ri investi officiellement les coordinateurs d'Anjouan. Marahaba, marahaba, le bureau national. Watukufu, yo ha kawaida. Wakati wandru watukuzulwa, karitsojua rawahira umoja kwa umoja, be ripvutsukura, rimtsauwa ndo coordinateur wa lijera la Koni, ajo wakili wanyawe, a remercier litengwe, a remercier bureau national, a remercier i bureau fédéral. Tafadhal, Docteur Athman Issouf. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله وحده. والصلاة والسلام على من لا نبي بعده. وسلم تسليما كثيرا. أما بعد. وأما بنعمة ربك فحدث. Kwezi Mheshimiwa Muhafidh we shisiwa sha Ndzuani, a Docteur Zaidi Yusuf. Mheshimiwa mwandzishi jimla wa ifamiyi yatru yini, directeur de cabinet à la présidence, chargé de la défense. Bangu, fundi wangu harumwa politique, Monsieur Youssoufa Mohamed Ali alias Belou. Kwezi, mwandzishi jimla wa pvili wa ifamiyi yatru yini, iliyo amba waye nde conseiller privé wa président wa Comores, nde Nour El Fath Azali Othman. Kwezi watukufu mwahudhuria pvani, harumwa zijanibu zanyu pia na pia, minhumu uri nde secrétaire fédéral hunu Ndzuani, mwananyatru Claude Benali. Kwezi watukufu mwahudhuria pvani, nyangu ya madirecteurs généraux ya mbali na mbali, nyangu ya madéputés, pia wandru mlio pvani wao muripvendzao, muridungao, yatsokamba tsimkosoni. Lo dhambi dju langu, wami huka harumwa mimbari urdezini, kabla tsamwambiani kalima la mrusun, kalima la surwa za mpepvo nurde wanyu, wahiya assalamu alaikum warahmatullahi taala wabarakatuh. Baada ramuhimidia Allah subhanahu wa taala jalla jalaluhu, risimbosheleya marahaba uraisi watru, iliyo amba waye nde udhwamana président d'honneur wa iparti yatru yini, Al-Imamu Ghazali Othman, pvo apara lifikira, atwalia amba lazimani afanye famille politique, mbapvo risimbosheleya marahaba. Nivoshele marahaba bangu udhwamana au secrétaire général wa iparti, Yusufa Muhammad Ali alias Belu, iliyo amba waye nde udhwamana wa iparti, waye nde mndru afanya zijitihadi zini, hata iliyo amba leo iparti ya pvapvo ija isensi madhwamana leo. Djeli kaka nde waye, labda ntrongo zini kazatsopvira urde mnaini. Nisimbosheleya marahaba wa pvili wahe, conseiller privé à la présidence, ne iliyo nde Nour El Fath Azali Othman. Waye mndru iliyo amba nyangu aja pvani, ajaaliya amba ijeunesse idhukurulwa. Waye nde mndru afanya jitihadi iyo. Mwahenda hata harumwa gouvernement, mwende pia harumwa idara za mbali na mbali, mtsopara amba ijeunesse ya pvapvo, wo tsi mndru wangina nde waye mtukufu Nour, namvulishe, Nour El Fath Azali Othman, iyo nuru yo dhwamana. Nivoshe marahaba udhwamana wa iparti ni Ndzuani hunu. Tsi wangina ila amba nde udhwamana wa umwenge, ndo mwananyatru Monsieur Claude Ben Ali. Mungu atsoutukuza, aujaliye udhwamana ulio nazo uzandrese mbelu kwezi. Nivoshe marahaba wantru iliyo amba nde wakana zidhwamana za hwendesa zivote hunu Ndzuani harumwa iparti, minhum nde waye Claude Ben Ali, pvamoja na Monsieur Rastami Muhidine, Monsieur Salim Hafi, na wandru wakapanga wandresa ze élections, ta zapvira harimwa hawa ya amani na usalama, nisiwaferesha na wavoshelea marahaba, na Allahu atswajaliye wapare dhwamana ndrubwavu na razo wale nazo, Insha Allah. Kwezi watukufu, suala lazima nkula coordinateur au sympathisant au militant wa iparti ajidzisie maana ya coordinateur iyo ntrini. Ucoordinateur wo nde mndru ilo amba waye nde porte-parole, waye nde agent secret wa iparti yatru, ifamiyi ya parti ni, harimwa mabavu yatru pia na pia. Yo nde imana muonao zindrongo za nyumeni kazaparoka, wahentsiwa zicoordination zini. Vavo isa shiluhana, kula mndru alio vanu aonao amba ana haki harimwa iCRC ini, avire rabu harimwa icellule, icellule iremonte harimwa icoordination, icoordination wavelehe harimwa intrini fédéral, fédéral vo wavelehe inational. Yo nde na maana muonao wandru kawalala ha uvendza amba wajalie iparti ini ike parti ya kusudi, ike parti urde zawanyawe mwenzeo. Maana na ika ndrongo nikaraifanya, ndele wakati mwengi wa wandru wakao macaméléon, asubuhi ha CRC, ujoni ha CRI, uku de, yo nde maana ritsaha riconsolider parti, ike parti ya kusudi, ike madrasa ya usomesa politiki. Kula mndru atsonomewao ajue amba wami pa CRC, ndrongo ilinda ndrongo fulani. Ministre wa CRC weka halini, udéputé wa CRC weka halini, urde hawanyao mwendze ule amba républicain reste toujours républicain ta wakati atsofao. Kwezi kabla tsamalidza mrongo, yatsoka amba tsili amana, haivo ilo amba wami twabibu, nrenge mrongo harimwa litengwe lini, kabla tsasikitia. Kwezi wananyangu, jusqu'en 2024, isirisa, isikitisha, mndru huona amba vingwa pindra la mwana aja l'hôpital, mana kamwade avuju tuta anakiliha, wala wadjema zahe kawaitia mana wasipolitiser. Yo nde mana ntsani mnani sidzeni mwambe namba choléra ela, wasi mamédecin ndrongo zishindri, traitement l'hôpital bure, mengoni mwa zijuhudi mwahu kamba rizire wandru. Kwezi watukufu, ra harimwa avion, avion ilio amba couleur yayo bleu, pilote Imamu Ghazali Othman, copilote Belou avec Nour El Fath. Mwezi Mungu atsomlipvani khairi. Wassalamu alaikum warahmatullahi taala wabarakatuh. Watukufu macoordonnateur, yashukuria litengwe, washukuria litengwe, vavo risijorenga mengoni mwa madhwamana wahe comité des sages, rimkaribishe notre DG Mirwadi, aje ajo wakili ya masages, akina makalima makuti, inshallah, ile litengwe lini linawiri. Marhaba. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. Kwezi Mheshimiwa Raisi wa Ujamhuri wa masiwa yo manne, Bwana Azali Assoumani. Kwezi Mheshimiwa mwandziwa mwema watru nde Bwana Gouverneur, ikao wa Ndzuwani ha ujumlifu wakubali wamtsawa, wamwavote, baada meso risitumaini inshallah, ridje rimhentsi harumwa ishiri sha vote. Kwezi mwananyatru Dirkab, ikao wo nde msiha mpanga mdibwavu, rimdjuo ha dzina la Bel, ikao waye ndo dhwamana mwandzishi muhuu wa iparti ya iCRC. Kwezi umwananyatru CP Nour El Fath, ikao apvasa ni wakati wasula tsiarongoa ramba ne waye consultant hajau, ikao waye nde wa pvili wa mwandzishi jumla wa iparti ya iCRC. Kwezi mtukufu bwana Claude Mustaudza Tengwe, ikao risena na hutanabehuka siku zini asende ahidishe zindrevu zeheya bimaana senda zezidi Mustaudza, neka wo ndo dhwamana we parti harumwa ishisiwa sha Ndzuwani. Kwezi wananyangu ma coordonnateur, wananya mashefu wa cellule, wazee watukufu wastawidza marengo, wamama, wananya ma DG, wananya madéputé, madhwamana haezi jarada nyontsi yanyu, assalamu alaikum. Zaka za muhimu zirongolwa pvanu. Be hayi hukamba nisija pvanu hahudja nirongole nde wananyangu masages. Masages ikao aghlabu wasujua rahikia dzina la sage, bimaana wo mdzadze. Na mdzadze kashika pvahanu katsi amani na usalama na ntrongo irongolwao discipline. Yaani mdzadze pvahanu akao irôle yahe nde huveiller pvwake amani, pvwake usalama, ntrongo mbili zizo zo kashini pvahanu na ika kapvwasi discipline. Watukufu. Watukufu, discipline, lo nde likalima langu naja nije nitekeleze mbele zanyu. Rina parti, parti ikao ini parti ya rangu hale, parti ini ina madhwamana, yeshi maha mengi, ta leo tsasi rija ripara, huka raja ripara, djeli kayaka na sharia, kayaka na règlement intérieur, kavaka statut, kayatso yeshi ya dumu ta raja ripara pvanu leo. Yo nde mana, hulawana na masharti yeko udenaro wa pvanu, leo raja rajipara huka pvwapviri wananya madhwamana wakoiriwa ma secrétaire fédéral, Sharifu lo tsulo rikentsi pvapvo, atsoezi dhwamana mbazo bwana Claude, rija rila pvapvo pvwaka wananya ma coordonnateur, ma coordonnateur wao waja rija rifanya vote pvozi pvanu, vote ikao rizieshi, bali dunia wazieshi, zipviri ha kidemokrasi. Wawo ikao nde wavotewa leo, tsasi rija rono, waka waja wapva wananya 20, ikao nde wavotewa, waka wavolo zi heshima zao za honneur, waja wavolo imiharuma, zisharpu za utsonga waje wendese parti. Kwezi watukufu, iparti ini ikao leo nde raja rilo pvanu, taraintsi wantru wanu, ma coordonnateur wanu, ntrongo ya mwando yangu ni miombele zao ndeni. Almurdunien parti, ne parti yo na statut, parti yo na règlement intérieur. Wantru wa mwando, ikao nde ya lazimu wani, wake wantru wa huveiller isharia shishidanganyiwe, nde ma coordonnateur wani. Ma coordonnateur ikao sijua amba harumwa mabavu yao, wana zi cellule. Cellule, wo nde msingi, yo nde base ya parti. Bimaana pvapvo kila soko ngema, wao nde ya lazimu wani wasomese, zilawe zihe ziwapare, ipvo zingie harumwa i secrétariat fédéral. Zahilawa harumwa i secrétariat fédéral neka za ngema. Bimaana pvapvo ntrongo za nduzura. Be neka idjaaliya yende mwendo pvwaja pvwabandiwa na mavoto wandisa ntsini uheya. Bimaana pvapvo wahilawa harumwa zi coordination, wangia harumwa i secrétariat fédéral, pvapvo ya masharti ilazimu wani yaje yarengwe harumwa i national. Mungu asirentsi namo, yakamba risenda tsaripare wakati, pvala we ntrongo ishilidze ontsini, itrumpe ya mahura yayo tehe jepare ya massage, mana henda tepara vavo, be mana zo ndziro. Rizieshi, harumwa wakati u raisi wa jamhuri, wakati ajarenge azma ya hujo désigner ya makandida wala simwanu wake harumwa magouverneur, arenge satwa, alhamdulillahi, nisifereshia watukufu, wajamilifu, wa Ndzuani ha ujumlifu wao. Rila ma premier, harumwa ihuka urais baanda arenge azma, artsaulia Sharif, ake candidat harumwa magouverneur, rontsi wa Ndzuani rongowa amina. Kapvatsi hara ye ntrongo iyo. Iyo ndi yatsonga. Baanda ye ntrongo ya ikiri, be raja raparisa mba baandhu ya masiwa hama Mwali, hama Ngazidja, baandhu ya wananyatru kawaelewa, ihuka kawaelewa, wakati ora hayi comité de sages kayaka, be vavo vuja vuhentswa shika ujumla, shirenge satwa ikao satwa yo, rizieshi ha sens, baandhu ya mabaro waka harumwa iparti, wadiswa tsena wadiswa ha udziro. Vavo uka wadiswa tsena wadiswa ha udziro, kila aka bavuni, aono, asomo, aelewa, ajua mba ini parti na sharia. Yo nde mana ratolwa leo. Wanyu ujua mba wa miri watu wa mtru wa sharia hajao. Nanyi jua fete. Na katwa urenga anzima su jo zirenga. Be risitumeni Mungu amba ni tasuku iza anzima zo katsoka za urengwa mana uadilifu harumwa iparti wa vavo. Yo nde mana leo watukufu. Na pvedza njidze huka, leo huka rajipara harumwa iparti, na rongowe starehe zo pia ko nde zavira, nisibuza nifanye rappel vani, ya huka mba harumwa macoordinateur ko nde waka izama zavira, vwaka baandhu ya mabavu, vwaka wana balibali. Wana balibali ikao nde waka, ritowe zidua, rende zimbio, rieseye, rigérer zida, baandhu za crise zo, ata Mwezi Mungu arisalimisha. Be ntsa nibuze ndrongo we, na nisidze ndrongo. Almurdunia, izi résultats zile ikao nde zavira, rakolinda mba rende taripare 90%. Be huka izi pourcentage zatru zavunguwa hata zadaria unsini, nde hulawana na i namna ikao nde rakovingana, baandhu za coordination, wana mivurano wade waka. Vavo nerendehe msomo zo ikao nde zavira. Bimaana karisi tayari. Harumwa ishama shini jo shipangao. Shama ikao basho urongolwa CRC. Be umbele vavo ikao rijo imiter ishama sha mapinduzi. Na bimaana ishama sha mapinduzi shini ta harumwa izi quartier cellule nde zofanya hazi. Wafikana, wastahiana. Vavo leo watukufu. Nakubali. Huka ribuza shikande sha wasi huja ri respecter zo ikao nde rashitiya ndziani. Na wasiramini wamba ni sitostahiwa. Bimaana introngo iyo neka rikubali, ristahi, yo nde tsotsongao, vwasike tsena balibali, harumwa izi coordination ikao ndo rizikubali, riza voter, harumwa démocratie. Usinimenye mrongo. Usinimenye mrongo. Ando mdanganya. Vavo umunu vavo, vavo umunu vavo watukufu. Ntsandro ngo hukamba ne, vavo leo vandza para vanu watukufu, macoordinateur, nsimia na utukufu wanyu, wanyu ikao nde mwavotewa, pia Wandzuani ikao nde ma CRC wa Mvendzeni. Baanda ikao nde wa Mvendzani, nisimia wo ikao nde wa mwavoteni, wake mengoni hanyu. Vanyu wanyu macoordinateur, nisimiani muke wantru wa hustahi, izi cellule mustahi ya maraya, yo nde tsotsunga wi parti yatru ijo inawiri yende mbele. Nibuze ndrongo ntrongo ndzima. Rishuhudia harumwa suku za mwiso zinu vanu, hayi huka i parti ya CRC kaina ladha haku. Parti ikao risijua mba ne rivitsi vote za handra na za vili na za raru, vote zizo vwaka i AMP, AMP yo ika ivingi zi parti pia ikao ndo wakakubali zi fikira za CRC. AMP lo nde dzina mashuhuri la korongola. Be lo rikubali huka i AMP, baanda rafanya i mission ikao nde raka rapvodo yisa, rambiliana hukamba ilazimu ridje radhérer harumwa i CRC. Bimaana i AMP waka nde umama, i CRC wo nde mbaba, vavo ilazimu ani lidzina likene isherezo sha mbaba ne nde i CRC. Fasiri ya vavo ntrini? Fasiri ya vavo nde ukamba watukufu, wakati nwao dite, ne mwono dite wa mwitia sukari, tsipara na ladha tsino. Na he mwono dite wa mtsorongo wambe dite ni sukari na dite, bwa murongo wambe ni dite tu. Bwa mtsorongo wa sukari na dite. Bimaana vavo harumwa ezi parti ikao nde zapanga i AMP, rakubaliana amba ne ridjo buza rifanye dzina dzima. Mutru kasilawa harumwa i parti yaka umono AMP, alawa rangia CRC, rakiamba sukari na dite. Dite tu. Be topara vavo nsidia vavo. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi taala wa barakatuh. Mwelewa. Merci. Wale DG akotsare mwamba gunila ikana zindru zengi, mndru kajiliva dzina. Be kalina shindru shimoja, mndru yaliva dzina. Vavo hau wakati unu, natsopvendza wantrashe mreme swa Shindzuani, mana ritsari mkaribishe i Nour El Fath. Watukufu na mreme swa. Merci. Merci. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. رب زدني علما وارزقنا فهما. رب يسر ولا تعسر وتمم بالخير وبه نستعين. علمني بفضل قدرتك وبكرمك وبرحمتك يا أرحم الراحمين. Kwezi mwapvido wa eshesiwa mze wahatru, zuki wahatru, Docteur Zaidou. Kwezi mwandzishi jimla wa ijanibu yahatru ya CRC, mze wahatru, dhwamana wahe idara rais, mze wahatru Yusuf Mohamed alias Belu. Madhwamana mbali na mbali mwahudhuria pvanu, rangu mawaziri, udje mawakala, udje mamudiri, dhwamana wahe siasa mwe shisiwa shahatru shinu, Docteur Claude Ben Ali, zuki wahatru, directeur Mirwadi, pamoja na directeur Salim, Dalan Salim, wareprésenteo she ikao shahe massage, madhwamana mbali na mbali wahe parti, rangu ma coordinateur udje ma chef de cellule, wadzadze watukufu, madjisa, matasura, matanura mwayeze shughuli zahatru zinu, mashababi, wazee, tengo djitukufu, assalamu alaikum wa rahmatullahi taala wa barakatuh. Tsidjoandza kabla nidjakatsantsa tsamba mamnogo itsoko yontsi, rimnikeni wo muhono wa idi wahatru tengo djitukufu. Riombe dua ya ukaya ziibada rafanya omwezi wa tsumu zike mwafaka nasi ka Mnyezi Mngu apvendze, Shike mwafaka na shisiwa shinu sha Ndzuwani. Shike mwafaka na hi daula kamili. Mnyezi Mungu apvendze ripare ifaliki yahantsiwa ni muhishimiwa Azali Assoumani. Na ndo ubasa uwe ntsi hinu, insha Allah Taala. Ndenge sho ba shinu, niferesheye ema coordinateur wala wao. Niwambiye ukaya riwashukuria eyi hazi wafanya. Rifereshe wanu wahantsiwa leo. Riwambiye ukaya ye hazi keitsi nyangu, sha ngasina twamaa ka ngwadjo ifanya. Riwambiye ukaya wala wakaya waroha, ngandzao wanu wadja leo wawadépasse, ka Mnyezi Mungu apvendze. Sha ngasina twamaa. Nirenge furswa yinu, khaswatan, nifereshe mwanamshe wahangu, Madame Inayat. Mwambiye ka nge moja, sha nge moja dja kume. En tout cas, ngasina twamaa ya ukaya e hazi yadjo ifanya, ngedjo tajitahidi, wantru mama wasaya wakubali wadje warenge zidhwamana zinu, insha Allah Taala. Wazidi ukurubia, hama nde namna mheshimiwa Azali yatsahao, na ndo kaya e mtru mama yarenge zidhwamana, yake karibu, yake hamwe idaula yatru. Sha tsidjo handza ndrongoze mashababi. Nimwambieni ukaya rihundru bahati na ndrabo yaka mheshimiwa Azali yo urandza. Yo handza mtru mama, sha yo urandza sisi mashababi khaswatan. Eka mwangaliao mama coordinateur wao, ngamdjo wona owendji wahao, katsi ndawo pia, ongwa mtsini mwa 50 ans. Yao mashababi harumwa i définition ya shihatru ya shikomori hatru. Sha pvo tsi nde ma coordinateur bahi, ngamdjuwao ka harimwa ze direction de campagne, rangu ya daula, udja fédéral, e mashababi waka usoni. Ngamwonao harumwa zidhwamana mbali na mbali za sirikali, mashababi ngwao. Ngamdjo amba wo mwadjuwao, rangu Kailan Salim, ulo directeur wahe marché public, udja e mwanamshe wangu, Madame Anima ulo pvanu, directrice wa impôt, udja Imam, directeur wahe coopération au niveau wahe affaires étrangères, wao pia, wao mashababi. Donc, mi tsika handza nambe ukaya ngasina bahati. Narizingare bahati iyo, riunde ntsi yatru inu. Balaye kikomori, wandru hamba ukaya, e mwana mndru nde umfayi, sha tsi ndola wamzaya. Apvo ngatudjo rikause tsena, rambe ukaya, apvo e mze wa mndru, ndola ufayi mndru. Ngasina mze wahatru, ulo pvanu, Mheshimiwa Azali Assoumani, ngurandzo si mashababi. Ritsikubali rihadalwa ni wandru, wandru wadje wambe ka ngwaona projet zahatru, ba waka pvanu kamdja paro wona, wamwandzani hama nde namna randziwa wapvaha. Kamdja paro wona mwatrendeziwa usoni hama ndapvaha. Eka leo wadja, ngwandzao pvanu, wadja wambe ka ngwandzao washindane, kwatsu mwangariyani, mwamumbisani, apvo ngwandzao warisundzise, ritsikaye harumwa zindrongo zinu. Na sisi ristahiki, si mashababi, rike pvanu, ba ngasina maarifa, ngadjuwao ka ngadjo shinda riumbise. Na mheshimiwa raisi, nguamini uka ngadjo shinda ricontribuer, riumbise, ritsange, hamo unda ya idaula hatru inu. Mtsikubali wandru wadja warimanipuler. Warisisimo ndziani, warambie ritre mndro idara na ndrongo za saya. Ba iyo waronesa uka iyo nde mba mndrongo sisi mashababi ridjo shinda rifanye bahi. Sha kwadja ronesa uka ngasina maarifa ya urenga dhwamana, Au ngasina maarifa ya utsanga mwe daula hatru. Eka waka wakubali ka ngasinayo, wadjoka wamonesani, wawavira, bontsi pia heni mndru hakana mbapvi. Eka tsi direction, ministère, na zasa, na zasa. Enukta ya pvili, nadjwandza niambe pvanu, ndo ukaya rinikilwa faliki ya ukaya e parti ya hatru inu, e janibu ya hatru inu ya CRC, ngandzao ike nkuu hama nde zijanibu za he région ya hatru inu, ya he Afrique de l'Est. Yaani ngandzao rike sawa ne Shama sha Mapinduzi sha Afrique du Sud, ngandzao rike sawa ne ANC ya Afrique du Sud. Ya Tanzanie. Tanzanie na Afrique du Sud. Sha, apvo fasiri apvo, ridjo mtsahani, nyinyi ma coordinateur, mfanye inu yambwao ouverture. Rikubali heni mndru yadjoka ngena fikira ya ushinda umbise ntsi ya hatru inu, rimkubali yadje yarangariye ribasauwe ntsi ya hatru inu. Sha Mngu ahipvendze. Ouverture, zo kweli, sha ihana limite. Kadjamba ouverture pia. Ouverture, sha mze wahatru Belu, mwandzishi jimla wahe parti, haidéfinisse hamba ukaya ngandzao mndru yake politiquement conscient et techniquement compétent. Eni udjokandza yadje mwe parti yahatru inu. Ngandzao eni udjokandza yadje mwe parti yahatru inu yadjuwe ka ngudjo mahala katsudja mwa pashe la mbuzi hau la nkuhu. Ngandzao yadjuwe uka shinu tsi shama sha kimila na ntsi, shinu shama shilo na kanuni, shilo na texte zahantsiwa za ustehilwa. Mwananyasi Mirwadi hazamba pvanu ndro, ka ifasiri apvo, inu parti ilo na discipline. Eni utso tayari yadunge discipline, heli yahantsiwa, rangu cellule, udja coordination, udja bureau fédéral, udja bureau national, apvo nenda tsahe parti, she parti tsi ndeyo. Ngarandzao ma jeunes walo ma politiquement conscients. Fasiri apvo hindri? O ma jeunes walo ma engagés. Wadjuwao ka e daula nde yatrende kabla ndrongo itsoko yontsi. Tsi fikira za kinafsi, sha nde daula. Ngandzao rifikiri daula yahatru inu, ba ritambiha maha mindji, she isiwa shatru shinu, ngaritambihao hakuu, donc apvo sisi mashababi eka ngaridjao, narifikiri she isiwa shatru shinu, rifikiri daula, kabla itsoka ndrongo yoyontsi. E yasaya, ngarandzao wandru walo techniquement compétents. Yaani, heni yastahiki ngudjorengwa he ijarada yahe. Eka ngodjuo, ngodjorengwa ma mndru udjuo. Eka kutsudjuwa, sha ngawe na nvuu, ngawe na jitihadi, ngodjorengwa heze jitihadi zahaho izo. Eka hubaliya ntsanu, ngodjonikilwa ntsanu. Ngwahipvendze. Kana utsodjuwa, e vision iyo, rishinde rifanye djana hundra leo. Ngwadjo ukaya wana virage, wana maludje ndeheli. Sha ngaromba Mungu, rihundre ze nvuu, rishinde, rifanye hata ya i vision iyo, riwaswili ka Mwenyezi Mungu apvendze. Be ndeheli ridjoshinda ribuze ntsi yahatru inu. Eka ngaribaki hama ndeheli raka hale ya ukaya tsi compétent, tsi mndru ulo na jitihadi, watrendeziwa mndru katsudjonga na undahu, karina uroha pvanu. Sha ngaromba Mungu, namritolee fatiha, rikane ze nvuu za ushinda, ri appliquer vision yahatru iyo, inshallah taala. En tout cas, sisi ngari aminiwo. Rami, rambaba, si rahimile parti ngari aminiwo zifikira izo, ba ngamzionao. Mwone ma coordinateur, karidjatso baye matso rarenga, sha ritsaha owandru rihantsi uka wastahiki, wa ma politiquement conscients, wa ma techniquement compétents. Apvo iyo ngaromba Mungu rishinde ri appliquer hamwa ye zidhwamana zontsi pia ka Mwenyezi Mungu apvendze. Apvo amarasa tsina ukamle, sha ndo mshukuriyani, mwashinda mwadjusa zingao nyitukufu zahanyu mwahadja pvanu, mwambiyeni uka karina uziya udja rimwone. Nyinyi, ba nyinyi nde likondo hondo lahe parti yahatru. Nyinyi nde mzingara we siasa hamwe mabavu yahatru. Nyinyi nde mzingara we siasa hamwe shisiwa shatru shinu. Karina uziya mredjeyi, muombe dua, ukaya, insha Allah Taala, ngaridjo waswili yapvo radhumania, na ndo ubasa we ntsi yahatru, ritowe zitabu zilo hamwe shisiwa shatru shinu, ka Mwenyezi Mungu apvendze, hasontsi, ra shababi, ro wazeye, rishinde riumbise, riunde ntsi yahatru inu. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Watukufu, risenda na ukurubia umwiso wahe litengwe, na vavo itsoka wajibu i bureau fédéral ikao amba yapvao pvanu iwakiliwao na mwananyangu Claude Benali, risimvoshelani marahaba hulawa ne hazi mwaifanya depuis 2022 ta upara wakati unu, mdungamana ha wema na zi coordination, mdungana ha wema na i bureau national, mdungana ha wema na i comité des sages, inshallah. Ha wakati unu risimwira de mbaba aje artole zi dua, arambiye zo afikirio, le grand consultant Belou. Kwezi mtukufu, kwezi mtukufu gouverneur wahe she isiwa sha Ndzuwani, Docteur Zaidou Youssouf. Dhwamana wa pvili, secrétaire national adjoint wahe parti CRC, Nour El Fath Azali. Mamembres wahe bureau national, dhwamana wahe bureau fédéral, Claude Benali, watukufu manotables mwahudhuria pvanu, watukufu wandru wazade wendza baraka mlo pvanu, mamilitants wahe CRC pia mwahudhuria pvanu, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Handani nganipvesheleo Nour El Fath marahaba. Hauka izo nalazimu nazambe, hasa zamba pia. Hazamba ha ufaswaha. Akahamba ukana leo si mashababi ristahamili. Si mashababi riamini zo rifanyao. E mashababi wakane conviction. E mashababi wadjiangazi. Engo wadjiangazi harumwa hindri, harumwa vision ya chef de l'État, chef du parti, faire les Comores un pays émergent d'ici 2030. Engo wadjiangazi o hindri, wadjiangazi harumwa mise en œuvre du programme kwa PCE, Plan Comores Émergent. E wadjiangazi harumwa hindri, wadjiangazi harumwa ze structures zahe parti, zidjoka mbinga ya hudiffuser e Plan Comores Émergent, ne ze réalisations zahazo zidjo hufanyiwa ne madhwamana hatru. Iyo ndizo yazonisa pvanu. Apvo nge tsika udja nimwambiyeni izo ralazimu rifanye si Ndzuwani. Aka hazonisa ukana, e handani, nge lazimu pvwake discipline harumwa e parti. Unu tsi mranda, ena mndru mtsodjuwa udja hende, yarowe. Yapvo, nganimwambiyoni tsena za Ngazidja, ne dhwamana secrétaire fédéral, décidé hazamba ha ufaswaha. uka rangu leo, kapvatsi CRC ya Belu, kapvatsi CRC ya Fatuhu, kapvatsi génération ya mndru, ngapvo CRC ndzima, ikao e shefu ye uparwa Alimamu Azali. Tsena hunu, wandru nasitendziani ndro, aka hunu ndeshe isiwa, uka hena député akautsaha akane coordinateur, yakautsaha akane maire. Yo nde kodo yaka hunu. Apvo nge leo, ngani wambiyo, ukana kapvatsi député udjo kana coordinateur, kapvatsi député udjo kana maire, kapvatsi dhwamana bureau fédéral udjo kana mndru, she udjo kana mndru nde parti CRC, kwe muhuu wahayo, Alimamu Azali. Décidé hazamba ha ufaswaha. Uka kweli ngapvo wandru watrandru hazini warenda zema. Sha yo tsi hazi yo hanyu, wo tsi boyi wa mndru. Sha yo hazi ya daula. Yo hazi ya daula. Emana wamtra hazini, ndapvo arengwa hazini ni Alimamu Azali. Ne mana arengwa hazini, ndapvo CRC, no wananya wavoti Alimamu Azali, yalo président. Apvo nge wewe, mndru wa hazi wahe population. Apvo nge ze ndrongoo izo nyi mamilitants namuzelewe ndro. Emirondo iyo ikauvundza e cohésion yahe parti. Emirondo iyo ikauminya e discipline yahe parti. Emirondo iyo ikau affaiblisse parti. Leo e parti ngerengao ze dhwamana. Ngapvo ndrongoo ndraru. Ngapvo wananyasi watsambaza e parti wakalizo, wadja adhérer CRC. Riwapveshelea marahaba. Ngaridjo warenge he mihono mili. Nuru ala nuru. Ridungane pvwadzima. Ngapvo wananyasi raka ndasi nao harumwa e mouvance. Eka yangwandzao wabaki harumwa e mouvance, nuru ala nuru. Ngaridjo uishiliana, rifanye convention, risinye, ena mndru yadjuwe ze obligations zahe, ne ze devoirs zahe. Kapvatsi mbatsambo. Sha kuna udjuwa uka CRC, wambe ukana ngauna wandru waho, e ulo na mndru CRC, e dhwamana hayo, Alimamu Azali, e secrétaire national, Belu na Fatuhu, ne bureau national, e secrétaire fédéral, ye uparwa Claude, e coordinateur, ye uparwa ndopvi, e chef wa cellule, e ndopvi. Apvo nge ze ndrongoo izo namuzitowe hitswani hanyu. Inu parti yahatru piya. Sontsi piya so sawa. Ngarilindwao na devoir na obligation. Zamba ndro ukana ena mndru ngeritsahao macadres wadjoka techniquement compétents et politiquement compétents. Sha tsena macadres wadjoka loyaux. Eka yariwewa, akapvo ngapvo wandru hunu, ohamba si ma azalistes. D'accord, eka mndru azaliste, kantsaho suku Fatuhu yadjoka ulola, udjo ndo mdjuwe habari. Hawe kadja kuswali zo djumwa, wendo mwono djumwani. Sha eka we azaliste, Azali, président Azali ye parti yahe CRC. Ka ngwandzo ufanye politiki, ndzo kurangariye. Eka kutsuhandza, basi. Sha utsive koti bleu, udjuwa aéroport, leo ngasina bundjilio kakari huono. Ze ndrongoo izo nazilawe. Ze ndrongoo izo nazilawe rangu leo. Zilawe. Utsidje urengwa hazini, kudjenda fanya concours au PNUD. Ze concours ngizo yapvo. Kunya udjuwa, kweli, inu yahatru piya. Inu yahatru piya. Sha kuna udjuwa ukaza koti bleu. Udje wambe kana we mndru djau, ili udje urihadaye. Urihadaya djana, urihadaya juzi, sha kuna urihadaya leo. Rewewa, retso iredjeza. Namkane twamaya. Rewewa, retso redjeza. Ngaridunganao ho mrondo mdzima unu ha kweli. Ngaridunganao mrondo unu ha kweli. Sha karitsudungana ha ndrabo. E sharia rashifanya shila shahatru. Eka rifanya nayi retso rubilwa sho. Keridjo utsunguwa e madéputé ya maudu nde parti CRC, nde bureau fédéral, ne coordinateur, ne bureau national, ne comité des sages, na président Azali. Kapvatsi mndru djo tsunguwa mndru. Na zimtrendo hitswani. Na yapvo, pvanu ramba, si Fatima, si Fatima. Si Fatima. E udjoka utsaha ke mwana Fatima nde udjofanya hazi nyindji, ye parti kubali ke uyafanya hazi nyindji. Apvo ke tsika utsaha nimwambiyeni ze ndrongoo izo pvo nadja hunu. Izo mongoni mwa ze ndrongoo muhimu. Fatuhu hazamba ndro, sha mi tsiyelewe namna hamba, tsika udja nimwelezeni, ili muziyeleye. Baada apvo, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Alors, le vrai consultant, risi mkaribisha ustadhi watru alawa harumwa umuji mtukufu wa Wani, ajorve ifatiha ya huba ya litrengwe. Na vavo risimwambiyani amba mtsowaswili ha salama salimin harumwa malago yanyu, kamtsolatsa katsede ya mare, na vavo أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. حبيبنا وشفيعنا ومولانا محمد عبد المصطفى سيد صلى الله تعالى عليه وسلم، الفاتح إلى حضرة النبي وعلى آله وصحبه الكرام. آمين. بسم الله الرحمن الرحيم. آمين. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسول الله صلى الله تعالى عليه وسلم. يا ربي بالمصطفى نظرا إلى القاصدين، ولا تخيب رجانا يا قوي يا متين. يا ربي إنا وردنا دليل الزائرين، ومن معين أهله ملتمسين، وقد وقفنا على الأعتاب مستمسكين من الرجاء فيك يا ربي بحبل متين. فلا تخيب رجانا بالنبي الأمين، فإن جودك يروي سائر الواردين. وصلى الله على سيدنا ومولانا محمد خاتم الأنبياء والمرسلين وعلى آله وصحبه أجمعين. سبحان ربك رب العزة عما يصفون، وسلام على المرسلين، والحمد لله رب العالمين. Makbuli, inshallah. Watukufu,